Penaos e ran evit... Lakaat an dra-se. Ya. Ya, ret eo da lakaat an danvez ispisial amañ evit... Un afer familh eo ar vicher kere evit ar re Rozeg. Krouet eo bet ar stal amañ e karter Sant-Loeiz e Brest gant tad Philippe, 50 vloaz zo. Ha bremañ p'emañ tost o vont war e leve en deus ar blijadur da welet e verc'h Maëlle o kregiñ 'barzh. Dispar eo, hein, evit reiñ startijenn evit fin ar ma labour. E bremañ, Maëlle zo kontant, se zo dija un dra pouezus eviti, donc se zo dija un dra pouezus evit dazont, quoi. Un afer familh neuze, met un den yaouank da zibab ur vicher ha mont da zeskiñ anezhi e Bro-Izer e penn all Bro-C'hall e ranker kaout abegoù all. A bep seurt traoù disheñvel 'vez graet bep deiz hag se a zo mat evidon. Hag n'eo ket a-dreñv ar burev e-pad tout un deiz, enfin ne blij ket din an dra-se. Ma oa ar vicher war ziskar un nebeud bloavezhioù zo, n'eo ket gwir ken. Krog eo an dud da gompren en-dro talvoudegezh ar botoù padus ha sotoni a stlepel kuit. Gwelet 'm eus muioc'h-muiañ an tud a pren ur a pren botoù un tammig keroc'h hag dont a reont amañ da bezañ kempennet. An dra-se a ro fichañs evit an amzer da zont? Ya, da'm soñj ya peogwir an tud a zo muioc'h-muiañ yaouank, gwelet e vez a bep seurt tud. Mat eo evit ar vicher da'm soñj. Evel Maëlle zo muioc'h-mui a dud yaouank o tapout fichañs dre zeskiñ ur vicher dornel, deomp-ni holl da reiñ labour dezho, amañ er vro.